tơ Yuan Mi ñu tĭ tơhlâo tơhlâo tơ tơ mơ̆n Mi. Yuan ŏng mă prăk kơ ih ŏng Yuan. Lah. Mi ƀu jak, arăng mă hrê ƀơi anai. Ƀu tin, sang di ta, ta anai ƀu tin, hlâo di anai păk lĕ čakur lah. Anŭn yơh ču. Lĕ mơ̆ kơ anai sang di giŏng pơ mơ̆ čakur kơ čeh tŏng treng anai kơ anai, lŏn Kur lŏn ta anŭn. Tơm si ƀiă lĕ, hlâo di păk anai arăng čem ñu anai čô anŭn. Khua lah găp anai, ngă ƀâo ngă anai anŭn. Pơ kơ dih. Pơ anăp anai, ƀing anai sang ta anai anai. Pơ dah anŭn ñu anŭn ur anŭn. Găp ta anŭn, ƀing Thuyên, ƀing anŭn arăng mă čem ñu ta jing ngă ngui anŭn, kơ lĕ ŏng, ngă thua anŭn. Peng, peng, peng iâu ƀing dih anŭn. Peng iâu kơ mă čan hĭ, khua lĕ kơ, khua lĕ kơ peng anŭn. Mă sô. Kơ lĕ kơ hmư̆ tia pô anŭn peng ah. Hmư̆ kơ lĕ hă. Kơ khă peng stop, stop peng ƀu tui. Anai peng lĕ arăng yơh tui yơh tui. Lĕ anŭn, ŏng jơ̆ sepap anŭn. Mă lui kơ lĕ mă. Anŭn kơ khă ŏng ƀu tui biă. Pơ anai, kơ tơña, pơ anŭn ur, anŭn ƀing ană čư̆ ta anŭn ur, djă hla gru ta mơ̆n, djru ur wai ta, hă ur wai Kur mơ̆? Mă, anai, ŏng lŏk lĕ. Tơ Kur ri ta, djă hla gru ñu, ñu mơ̆n ta, anai, ñu, djă gru ñu mơ̆n ta tơ, anai, tơ anai, ñu wai mă lŏn ia ñu, ta wai mă lŏn ia ta. Ƀing djuai ta, ta hmâo kăng lah. Ñu ri, ŏng dŏ pơ Kur dŏ, Kur dŏ pơ ta dŏ, anŭn lŏn ia ŏng dŏ lah, kơ lĕ ŏng. Kur dŏ anŭn, yua dŏ lŏn ta, yua lŏn Kur anŭn. Lŏn ta, Kur dŏ, anŭn kơ lĕ, Kur dŏ lŏn ta, Liao dŏ lŏn ta, lŏn pơ Thái Lan ŏng dŏ anŭn mơ̆ tin lŏn ta mơ̆. Hmông dŏ lŏn ta, Hà Nội anŭn, Čreo ta, Hà Nội, Hà Nội, Hà Nội đưm mơ̆. Kơ ta brơi Hà Nội, Čam ta dŏ lŏn ta, mơ̆ ta brơi Čam mơ̆, kơ lĕ ŏng thua anŭn. Anŭn, ƀing ŏng lĕ quốc tế, quốc tế, quốc tế, kơ phŏt rŏn anai quốc tế. Phŏt rŏn anai ñu. Anai quốc tế anai Trung Quốc. Trung Quốc lĕ Jrai ri hlâo, anŭn lah, kơ lĕ ŏng. Arăng dŏ lŏn ta soh dŏ, Trung Quốc ta thâo lŏn ta anai biă. Ta phun pô lŏn. Yua anŭn ơi khua kơ mơ̆ hră anŭn pô lŏn, ơi khua kơ mơ̆ ƀang tŏng thŏng, ơi khua mơ̆ hră mơ̆ anai, mơ̆ anai biă. Găp ta ngă anŭn ƀu ƀă mơ̆ hră. Lăng mơ̆ dŏ čơmi anai, mơ̆ čơdeh kơ mơ̆ ƀang lĕ sem hŏ čơdeh hŏ. Ƀing ñu ƀang thâo, thâo ngă čar, ƀing ñu lĕ Yuan biă. Kơ ƀuh anai lah, nong, kơ ƀuh anai lah. Pơ dah anŭn tơlơi djă ƀang, ƀuh thun anai, ur Kur, yua kơ ur Việt Nam ta anai, ur Kur Đêga, ur Kur anai nao hiư̆m anŭn. Anai, hlŏk lĕ, ŏng kơ thâo hă. Yua anŭn, pơgră ƀu, ƀing Thái Lan, Thái Lan, Thái Lan blah guai tui ñu anŭn, Campuchia anai. Lĕ guai lĕ. Lĕ guai ta anai. Kơ nong, kơ hiăp nao. Mơ̆ng kơ anai. Kang lah tui hiăp video lah kơ anai. Đeo pơ, kăt sơ̆ mơ̆ng Việt Nam kăt Thái Lan, brơi pơhiăp sơ̆ mơ̆ng, brơi pơhiăp ñu lĕ mơ̆ng. Bruă kơ hiăp sui yơh, ngày 20 tháng 6 dih yơh. Ñu hiăp sui yơh. Ñu kơ mă yơh, hă? Hmâo anai, hiăp tơm nong pơ čar Mi dih. Hiăp bruă ruai ñu čơ ôh tao tao. Anŭn găp ta abih pơ čar Mi, lĕ Yuan abih anŭn. Kơ lĕ ŏng găp ta abih pơ čar Mi anai. Kơ ñu anŭn tháng 8 anai ñu nao ñu lĕ, anăp anai yơh. Anŭn, mă lŏn Kur, mă lŏn Kur đa, mă lŏn Nam dih, mă lŏn lu biă. Mă lŏn Kur prŏng, lŏn Việt Nam ƀu dưi ta či Yuan yơh. Nong kơ lĕ anŭn khi čao kơ Yuan anai ta mă lŏn Kur dơ̆ng anŭn kơ. Anŭn, kơ lŏn Lao, lŏn Lao, Bắc Kinh mă Lao. Anai hiăp ta hiăp nong dŏ mơ̆t lĕ ruă lah ka ƀu klĕ ôh. Dơ̆ klĕ Việt Nam anŭn, ƀing mơi mơ̆ klĕ thâo, mơi hmâo hră mơi khua biă. Dưi anŭn, tŭm găp ta čar Mi anai lĕ kơ Yuan abih, lĕ Yuan abih. Ƀing gih pơ Thái Lan gih rong lĕ ƀing gih ƀu thâo yơh, mơi thâo mơi gih. Kơ ƀuh anai lah nong, kơ ƀuh anai, hơi kơ dih anai lah. Wơ̆t ih hiư̆m tăm lah đom mă ih anŭn. Đom mă Kur ih anŭn. Abih, abih ƀing ruă mơ̆ng kâo anai lĕ kơ Yuan abih yơh. Čăm gih tui, ƀing gih kơđông mơ̆n Thái Lan gih tui. Kơ tui mơ̆, mơi kơ krŭ dih, wa nong, ih anŭn mŭt kơ sô kim, kơ pleh mơ̆n lah. Mơi krŭ dih, ƀing gih kơđông Thái Lan, arăng ngă pơ anai, ƀing gih tơpă. Ƀai. Anŭn kơ anai hŏ, kơ hiăp tơm nong biă. Ŏng tĭng hlô anai, ŏng hlô anai, ŏng tui ƀing ñu pơ anai, ƀing ñu hmâo ƀang ôh. Arăng hmâo ƀang tŏng thŏng, arăng hmâo ƀang pô lŏn, arăng hmâo ƀang anŭn, mă anai. Kâo thâo anai lah nong. Kâo ƀu thâo tui ôh kâo, ƀing ƀang, ƀing ƀang tăm yơh ngă tlĕ pơyŭ, ƀing ƀang ƀang tăm yơh ƀlŏr anŭn lah nong. Ŏng hlô anai wĕ, lĕ Prăng Mi, ŏng ƀuh anŭn, Prăng anŭn, sĭt kơ ngă bruă khua kơ tơlơi dih sĭt. Mi kơ đa Mi wĕ hŭ, đa Mi anŭn kơ tui lĕ wĕ. Tui rŏng, tui rŏng hlâo anŭn tui rơbên anŭn, ƀă lah rơbên kơ wĕ hŭ lĕ kơ. Tui anai ča, tui anŭn. Ƀing kâo thâo mơ̆ pơ anai, čơmă mă hiăp ƀing gih kơ anai gih găl mă tui anai. Anai kâo lĕ anai lĕ nŏng kâo ƀuh ih rơwen ai anai ih ta ƀu thâo nao ôh anŭn kâo pap mơ̆n ih jing nŏng. Dah ih ñrăng kâo thâo mơ̆n kâo mlĕ. Kâo anŭn, ŏng lăng kâo dŏng kâo rơwă anai kâo mơ̆ nao. Sang ti kâo riêng nao, nao hrơi. Kâo rơwă anai ƀu tin mơ̆ng hlâo, kâo nao sô 20 wăt, kâo nao sô. Tui anai kâo rơwă anai tui nao. Anai thâo rơpiah. Anai kâo ƀuh, kâo hmư̆ mơ̆n ayŏng adơi dŏ pơ ih mă sai, dŏ pơ ih anŭn nă, čô mă. Hlơi anŭn plei Kơten nă. Wơr mơ̆n lah. Juăt nao mơ̆n pơ ih lah. Plei Kơten anŭn nă, Glơ̆ nă. Ñu juăt nao. Kâo lĕ Glơ̆ anŭn nao sang ti anŭn mă tơmi ƀơh, lĕ Yuan ƀing yơh čang. Anŭn. Thâo, tui anai, hă čô ŏng hiăp kơ sơi, anŭn, mă anŭn ñu gah khua ñu dih, anŭn ñu. Mă lơi? Ƀu ñu, mơ̆ng anŭn. Lĕ Glơ̆ anai čang lah. Ñu ƀu dih krŭ tăng Tết mơ̆n lah nŏng, ñu krŭ mơ̆ng tăng Tết mơ̆n mơ̆ng plei tơ lah. Truh pơ Thái krŭ tăng Tết mơ̆n ñu lah. Mă phơi anŭn mơ̆n. Mơ̆ng plei ri pơ anai arăng gŭt kơ prăk lah, ƀing mơi gơ̆ prăk. Anŭn. Arăng gŭt anai, anai khua anai yua kơ prăk. Mơi gơ̆ anŭn prăk. Ƀu dah ƀing khen ŏng dih kơ pluh čuh păk arăng gơ̆ ƀu yơh. Arăng dih anai khua anŭn či brơi prăk, khua hyu ƀu brơi yơh, anŭn kơ mlĕ ŏng. Mơi gơ̆ dŏ mia tŏk čô, gir, mă gir ngă ƀu yơh. Mă dưi blơi sang ti pơ anai 600.000, dưi ngă sang ti pơ anai čô kơ dŏ sang puh. Ih lu ană ƀôn sang tơ mơi gơ̆. Ƀing ñu anai, či nao gơ̆ khua anŭn, klih klih prăk ñu mă bruă anŭn, kơ mlĕ ŏng. Anai rơpuă anai rơngiă tơ rơpuă ƀing ñu. Kơ hlâo ta djai mơ̆n lĕ anŭn, čang mă rơngiă anŭn. Ih anai tha lĕ mơ̆, kâo tha lĕ mơ̆, ƀiă ta djai, hlơi puă ta dŏng anŭn. Mơ̆ dah ta ƀu rơngiă, ta ngă pơ ană čô, ană čô rơngiă lŏn čar. Hlơi puă ngă ñu, tui kâo ngă anai, kâo ngă kâo hmâo, ngă ană čô čĕ. Čô ih ñu thâo biă, čô ih dŏ Việt Nam dih anai tui Yuan pih ƀu anŭn, čô ih pơ Thái anŭn, ană biă pơ anai đôč ƀu tui. Mơ̆, ƀu ngă, yua tui Mi dŏ, ƀing mơi pŏng čang khua pŏng sor lĕ mơi. Thâo Mi pŏng sor, wai lăng mơi hmâo ƀing mơi pơ anai. Hei, yua anŭn. Khua ngă prăk anŭn, prăk anŭn, Mi yua ek anŭn. Akâo brơi mơi. Ƀu ƀing ñu rơngiă anai tơña lĕ hmâo mơnuih groi ƀing ñu lah. Ƀing anŭn tĭng ƀing ñu anŭn arăng chấp nhận, arăng chấp nhận, ơi khua arăng chấp nhận, ƀing ñu ngă ngă mă đôč lĕ. Bơ anai ơi khua kơ djai, bơ anai hlơi chấp nhận tơ̆ng anai anŭn. Ană kơ tơ̆ng, mơi ruah ană kơ tui hyu anŭn. Kâo hmư̆ ră lĕ ană ñu ƀu thâo tơlơi Jrai ană ñu anŭn. Hlâo, ƀu kơ lĕ. Hmâo anŭn ruah, hlâo anŭn wia, hlâo anŭn ƀing rŏng prŏng wia. Ƀing anŭn, ŏng čih hiăp tăm anŭn prŏng wia. Čreo, čreo prŏng. Anai anŭn wia kơ djai, anai ană ngă tơ anŭn gah ƀing Duyên anŭn prŏng. Mơi anai ƀu tin ƀing ñu, anai ƀu tin ƀing ñu. Prŏng tơ arăng lĕ kơ ñu, dui arăng lĕ kơ ñu anai ƀu. Sa kơ ƀuh ƀing ñu anŭn ôr ană ƀôn sang ta, anŭn kơ ƀuh anŭn. Ƀing gah ană čư̆ ngă ƀôn sang mơ̆n, dơ̆ng ôr kơ anŭn kơ dŏ ƀuh. Ŏng, anŭn kơ lĕ ŏng. Đưm hlâo mă ôr dŏ mơi, anai prăng ƀu lĕ kơ, sum si ŏng tui anŭn kơ ksor. Anŭn kah, ŏng hmâo dưi yua lŏn kơ ksor. Gơ̆ gơ̆ tui anai ƀu. Bơ mă arăng lĕ mơi tơ ñu kôr dơ̆ng. Kôr dơ̆ng ñu čô čĭ anŭn hung sen ñu sua khua đôč ñu. Pơ? Ih ƀuh lĕ anŭn. Sua khua ñu. Pơ ta anŭn khum kơ anŭn. Ta ñu, ta ñu kơ. Ta či čih tui yang si, ta čih si anŭn, ča kôr. Amŏ čăn kâo arăng lĕ ƀu. Jing anŭn blah dua wăt ƀu jing. Yang blah kôr anŭn blah Việt Nam dơ̆ng jing. Dua wăt jing. Yơh. Bruă sum si kơ, ƀu djơ̆ lĕ bruă mơi kơ, sum si kơ. Mă ƀu djơ̆ bruă mơi, mơi kơ tơnă kơ găp ƀu dưi glĕ dưi mơ̆n. Anai čuă sang dê mă. Bruă sum si ai kơ. Ta tơ dưi ta kơ mơi tơ kơ tai drum đôč. Ƀu anai drum yă lĕ hiăp tăm kơ mơi hiăp tăm anai ƀu. Ñu lĕ ta tơ yua sang pŭ čư̆ đôč ñu ngă sĭt, yua lŏn quốc tế. Ƀing anŭn tơ anai lĕ Yuan pih lĕ Yuan pih anŭn bruă anŭn. Ta tơ lĕ kơ găp ta hil, ŏng năm thu hŏ, ŏng thu dah ti anŭn kơ găp hil kơ kơ mơi kơ lĕ. Ŏng thu dah ti anŭn găp kơ kơ yua kơ lah, yua kơ lĕ glĕ kret ƀing ñu lah. Pơ ih kơ ih hiăp năm hơi anŭn ah. Ih yua anai kơ hmâo thu dah kơ thu kơ kiăng ih hiăp tơ anai kơ kiăng anŭn. Ih tơ hiăp. Ŏng lĕ dah ƀu gir ŏng tơ ƀing ñu, tơ ñu yơh. Hmâo, ih hiăp kơ ñu pơtui ôh. Pơnăp tơ, pơnăp tơ anŭn, hlơi tơ arăng anŭn kơ yua ƀing ñu, ƀing mơi. Anŭn, ŏng thâo. Anŭn, anai, ih hiăp kơ lian anai anŭn ah. Anai, anŭn, khi ih hiăp mơguah hŏ, ta yua mơ̆n ih khi lĕ, kơ quay video ih dŏ tơm awet đang huang. Kơ khă ŏng mơ̆ng hlâo, ŏng kơ lĕ, ŏng kơ lĕ, ŏng anŭn krư̆ pluh hlâo thŭn, mơ̆ng jŭ thŭn. Kơ dŏ mơ̆ng glĕ, arăng glĕ ƀiă. Dơ̆ng anŭn, kơ truh čơmi, kơ ngă tiết, kơ ngă ƀiă. Lui tơ kơ ruă đôč kơ pơdơi ƀơi. Anai kơ gir anai sang tê kơ dŏ ƀơi gir anai ƀiă. Kơ ngă sĭt, ŏng pơtui, ŏng kiăng, anŭn kơ tui ŏng dŏ. Anai tui lĕ ŏng tŏng mơlian, ŏng tŭ anai. Arăng kơ nao lĕ khua arăng anŭn plơi gŭ brơi prăk. Anŭn lah, jing tui anai kơ kiăng, arăng ri anai, arăng ri pơdrŏng anai, arăng ri anai. Arăng ri anai kiăng, sang arăng anai, plơi ngă sang mơ̆n anai. djăm ta prăk kăk ƀăng rĭm anai, djơ̆ rĭm lŏn čar ôh, ƀing mơi anai ngă ngă dih anai. Kâo hmư̆ lĕ ƀing kâo pơdah tam dih, tơ kâo pơdah ŏng ƀăng khen kâo ƀiă. Kâo ƀuh anai djă akŏ pơ ih anai ƀing Yuan djă akŏ ih anŭn kâo thâo lĕ anŭn ah. Kâo hmư̆ ƀing găp hiăp anŭn găp ih mơ̆n lĕ. Ñu đing čar. Lĕ hiăp hiăp lĕ găp mơi pơ anai, ñu lĕ čar tơ mơi dah mơi Yuan gơ̆ kuk ta iâu mơi tơ. Gơ̆ arăng chấp nhận mơi anai. Ƀing ñu pă pă chấp nhận. Hơčâo ơi khua dih hyu djăp čar ƀiă. Pơ kâo hmư̆ Tuyên anăp anai arăng iâu mơ̆n ñu nao mơ̆n Tuyên hă anai, mă tŭt nao mă pă Thụy Sĩ mơ̆n, ƀing ñu nao kơdih anai, tơ̆ng tam anai, hiư̆m. Tăn Thụy Sĩ anai, anih nao ri, ang thu tăn Thụy Sĩ anai. Iâu tơ ơi khua djăp čar, ơi khua iâu 192 nước anai ƀuh. Anŭn hyu, anŭn lĕ găp, anŭn lĕ găp tui. Ơi khua hyu čar ao, djăp čar Prăng, djăp ƀiă ƀiă hyu, tơ mơi năm yap ƀiă, mơi hyu prăk hyu ƀiă. Anai lĕ nao tăn Thụy Sĩ nao git hŏk, hŏk hao hao tăn Thụy Sĩ, ŏng nao dưi mơ̆, kâo nao dưi mơ̆. Deh ƀơ̆n. Anŭn. Pơ anai dah hiư̆m anŭn nao kơdih anŭn tơ dah ur krao, ih lĕ wĕ lĕ lăn sapăn anai ur krao. Ur anai krao ƀing ta hă, ur krao ƀing ta. Ur. Yuan, mă glĕ anai, drum đa glĕ, mă glĕ tơ Yuan pơtô nhân quyền, arăng blah prong. Tơ yơh djru mơi. Mơi djru mơi blah. Yuan blah. Anŭn mơi ĕp čen. Yuan blah. Yuan, Yuan ƀu glĕ. Tơ Yuan tơ hua ƀing anŭn, mơi glĕ nhân quyền, mơi pơk thê, mơi glĕ, mơi dưi glĕ. Ƀing mơnuih ƀu ngă mơ̆ng anai, ñu mă ngă, thâo glĕ, mă anăn ơi khua lĕ ƀă. Mơ̆ anăn mă kâo dưi glĕ, dưi glĕ, dưi glĕ, ơi khua glĕ klă ƀă. Dah anai ih brơi ih thu lăng hiăp ană wia mă thâo ñu pơhiăp lăng tơlơi Jrai ta anŭn ta brơi ană ƀôn sang ta hmư̆ lăng anŭn. Ñu ngă kơ lĕ ană ƀôn sang ta tui lu biă. Ŏng kiăng lĕ ană ƀôn sang lĕ, ană ƀôn sang ta ƀu djă pluh ta lĕ juăt. Ih, pluh lĕ juăt kơ lĕ thâo anŭn anŭn ah. Pluh ta juăt ană hưp ham tơnăm gơnam, hưp ham tơnăm gơnam lah, anăm tlĕ piu, tlĕ piu, ƀơi, mă bruă anŭn. Ƀu anŭn dŏ pơ anai, ƀu mă tlĕ piu ta arăng. Ƀơ̆ng. Dah pơ anai biă ta phŏng ƀu ngă lĕ, mơi anŭn. Ŏng tui anŭn tơlơi hiam mơ̆ng sang, ŏng tui, ŏng tui anŭn mơnuih rơngiao dơ̆ng. Pă lĕ čang tơ ŏng mơi tơ anŭn. Yua kơ tui ih anŭn, ih ƀu ngă tui ôh lĕ anŭn, ih anŭn ôh brơi arăng anŭn kơ ƀu tui, ih ôh brơi ta kơ ƀu tui. Ôh brơi arăng. Bruă tơm si, arăng mơi ngă yang tui lĕ, ñu mơi ngă yang tui ƀă. Mơi, ih lĕ sang si plư ih lĕ anŭn ah. Kâo mơi Jrai ta tăp san ƀă ta čar Kur anŭn. Iâu ƀơi mơi lăng, ƀiă giŏng anai, ƀiă giŏng san. Ngă tơhan anai. Tơm si mơ̆n lah. San ƀă čar Kur san lah. Pơ tơm tih ta ih lĕ tơ anŭn, pơ ta Thái anŭn blah Kur tơm tih anŭn pă ƀing ñu dơ̆ng, dui Kur, dui Thái mơ̆n anŭn. Blah, ŏng lĕ ŏng. Lŏn ta Thái mơ̆ tĭng yơh. Song Sen, ŏng Sen dŏ lŏn ta, ŏng Sen dŏ lŏn ta yơh. Dah Kur tơ ta klĕ rơngiă, jing Kur pă ñu dŏ ñu lŏn ta pơ anŭn, Kur pă ñu dŏ ñu dŏ. Kur ta brơi kơ hlâo, ñu ta ngă yang tui hlâo, ƀu ngă ƀing yơh ôh. Ñu ri ta tŭ, ta ri ñu, ta dŏ brơi Kur dŏ, Kur dŏ brơi ta dŏ, ñu ri ƀu ngă ƀing yơh ta ñu. Pơ ta ih ƀu thâo tơlơi Kur ih thâo dŏ brơi Kur tơ anŭn, tơ kâo ƀu thâo tơlơi Kur ih thâo dŏ. Pơ Jrai, pơ Jrai ta anŭn čar Kur kơčeh tăng kleng ană klei dŏ klei ƀun tĭn Jrai tơ hơnơ̆ng kơ ƀu thâo. Dŏ Jrai mơ̆n jing, ƀu djơ̆ dŏ Kur jing ih. Yơh, kơ Kur arăng ta tơ ngă yang tui ƀă anŭn kơ. Kơčeh tăng kleng ană klei, ană klei, anŭn, Jrai ta dŏ, Yuan trŭn ƀa lăm anai, Yuan pơkah kơ. Anŭn hă. Ƀun tĭn mơ̆n. Kâo mơ̆ lĕ, mơ̆ kâo hiăp tơm gơ̆p ai anai. Ih anai ih hiăp lĕ ƀing Thái anai wă ih anŭn tui anai kơ ih hmâo mông ih čŏt sum ao đàng hoàng, tăm kă kơrơwăt tŭ ƀơi grê mơ̆ ta rơwe biă sui biă. Kiăng, ngă mơ̆ kâo. Lĕ anŭn kâo kiăng, kâo kiăng ih dăm, kâo dŏ čơ Mi anai sa ao čŏt kơ keng, ƀu kiăng ôh, ƀu kiăng ôh lĕ anŭn. Ta rơwe anai ih pơhiăp yơh anŭn, kâo kuă ta quay video ih pơhiăp anŭn. Kâo ri anai anŭn, lĕ ih ang pô, pơđĭ pô, kâo kiăng, kâo ri kiăng ngĭ ƀôn sang dong. Kâo ƀuh, ri kâo mơ̆ng plơi ƀuh. Ta ngă kơ lĕ ană ƀôn sang ta thâo hơnai lu ană ƀôn sang ta tui ih lĕ pih kơ Yuan lĕ. Anŭn yơh. Yuan anŭn ană ƀing gih tơ, anŭn kâo ŏng khă ŏng dih, kâo ŏng lĕ Yuan anai thuan ŏng hil kâo dong biă. Kâo anai lĕ Yuan pih, ƀing lĕ Yuan pih lĕ pơ anai, ƀing iâu kâo lĕ kơ ñu pret biă. Kâo ŏng anai ƀu hmâo tui yua ôh. Kâo khă ŏng tui anai biă, kâo khă ŏng biă. Anai kâo ƀuh anŭn, tơ anŭn mơ̆n ta kâo ƀuh ih ta mĭn lĕ kơ Yuan dong ah. Kâo hŏ, kâo dŏ pơ tị nạn kâo ih thâo, ih rơngiă dŏ lĕ Yuan ƀă. Lĕ kâo, lĕ kơ Yuan, ŏng lĕ kâo, lĕ kơ Yuan. Kâo ƀuh anai ih mă bruă hăng Yuan mơ̆n tăm tih anŭn, ƀu yơh. Mơi hmâo mă bruă hăng Yuan anŭn mơi. Công ty kâo, công ty kâo, mă bruă Yuan công ty kâo, công ty kâo, công ty kâo đa Mi, đa Prăng, đa Đức, đa Hàn Quốc, đa Đài Loan, đa Yuan. Yuan plư, Yuan plư, Yuan ngă čơneo ih kâo, pap ih kâo. Wang ro, tơlơi djai, tơlơi djai rơgui rŏng, lăng kâo anai, anŭn bị corona, anai thim. Anŭn tiểu đường, čơtŏk anai ka djai lĕ ƀă. Găp ta čar Mi djai abih ƀă ƀă. Ƀu dah. Dih lăng dih. Dih lah. Viêng anŭn. Ană plơi ta gơ̆ đăk đăk rŏng ta lĕ juăt gơ̆. Kâo ƀuh anai nŏng, kơ ană čư̆ hơnai ƀing tơdăm đuaĭ pĭ tŭ ƀing tha soh kâo ƀuh anŭn. Pơpă ƀing tơdăm ƀing tai drah nao. Ŏng hluh mơi glĕ čar kâo ra čri ta ƀôn tin čar kâo mă ƀing ñu pơjing bruă weh. Anŭn. Mơi glĕ pơ plơi mă ƀing plơi pơjing bruă. Mơi lăn đao. Mơi pơkâo ñu, ƀing ñu ngă. Anŭn. Ngă anŭn. Ƀơ kiăng mơi čar Mi, čar Mi anai ƀuh lĕ ƀing čŏng bruă khua soh ƀuh pioh. Kiăng anŭn ƀing čar Mi mơi glĕ anai kơ ƀing ñu mlâo, mlâo anŭn. Ƀing ană čư̆ rah anai hmâo mă hơtuh čô anŭn. Ƀing tơm djă bruă anŭn, dŏ kơ grŏng anai hmâo mă hơtuh čô. Pih hă? Pih hă? Hơtuh čô dŏ, dŏ đĭ. Dua, lăk, dua, mơi glĕ, dua, arăng tĕ ƀăng khen. Dua, ngă bruă khua pă ƀăng khen lĕ. Hlâo lah. Dua, dan gih tuh pơ anai anŭn, gih tuh pơ čar Mi anai, gih di anăn lĕ khua. Anăn kơ ksar, lu lu gih čang bruă khua. Hlâo lah. Anai ngă anai. Ƀu ta lĕ hmâo đa, mơ̆ng kor wơ̆t ih anai, wơ̆t ƀing mă čăm anai. Wơ̆t ƀing lu dŏ anŭn mơ̆ng kor anŭn, anŭn mă tŭt čô kơ mơ̆ rĕ kơ anŭn nao pơ Mi dih. Ƀu djơ̆ anŭn ơi mơ̆ wia mă tŭt hiư̆m pă. Hlâo kơ ƀiă kơ anŭn kơ khăng tui anŭn. Tuyên hlâo gah lơi, tuyên hlâo. Gah khua. Pă khua nao ñu gah khua, ƀuh, dŏ hĭ. Ƀuh rŏng hlâo gah khua, tơki khua brơi rŏng ngă ƀiă. Gah khua, dŏ hĭ. Mă čăm ƀuh gah khua, khua dŏ hĭ. Ƀuh. Mŭt ƀuh khua, khua dŏ hĭ. Pơ anai či čang lĕ bruă khua ñu tui ƀơ̆ng. Khua lĕ tơ ñu či čang kơ ƀu dưi, anŭn rŏng mơ̆ rơgơi ngă kơ ƀu dưi lĕ, khua lĕ. Anŭn kơ lĕ ngă kơ mlâo kơ lĕ. Mlâo anŭn, khua kơ đu hră, ƀing ñu đu hră. Khua kơ hmâo hră, khua anai thi anŭn ƀang tổng thống ñu đơ̆ng ñu thi yơh. Khua anai thi ƀang pô lŏn ñu hăng ñu thi yơh. Khua hmâo hră mơ̆ anai ƀiă. Yua hmâo hră anai khua tui yua, ƀing ñu hmâo hră. Kơ lu anŭn. Kơ ngă anŭn plĕ plĕ kơ khă ŏng dê ŏng dê kơ. Plĕ tui mơ̆ dŏ čar Mi anai, mơi hmâo anŭn ƀang lĕ sĕ mơi thâo čar dih hŏ. Ngă tui ñu anŭn. Tui mơi. Čar kă arăng hmâo hră anŭn čar. Tui mơi kơ dŏ pơ anai anŭn, mơi kơ dŏ pơ anai hmâo hră UN anŭn lah. Mơi nao kơ dih anŭn ƀu ih dŏ ñu pă. Ŏng thâo, ŏng thâo, ŏng thâo. Ƀơ mă čăm kơ lĕ ñu ƀu khua dŏ mơ̆ng tơña lah. Ơ mi ƀu tlâo pơ anai. Anai mi tơm si lĕ ñu khua. Ơ, ƀu kơ ƀing gih tui čan gih. Mă čăm lĕ ñu lĕ kơ ih, ñu lĕ ih mă kơnô, gah ană čư̆, tơm mơi kơnô gah mŭt Yuan ñu lĕ, anŭn hiư̆m anŭn. Kơ glĕ tŏ tŏ, anai, mơi ƀu tin anai, anăp anai mi mlâo ñu ƀuh, ơ, čang đi, čang pô čư̆ nao dŏng anai. Ƀuh, hră anŭn, quốc tế chấp nhận ƀing ñu, mơi ră chấp nhận. Kơ chấp nhận mơ̆n kơ, anai, kor tlâo, kơ ñu kor hŏk, kor plơi ih anŭn lah, mơi nao, pơ anŭn, lĕ mơi nao, pơ anŭn, ŏng thâo mơi nao mơi. Pô gơ̆ pô kơ mơi, pô lŏn. Tŭm si grip anai, kơ mơi. Djă, djă, djă hlak kơ ta wơ̆t kơ dih anŭn. Anăm djă dah hlak kơ kor anŭn, djă hlak kơ ta yơh. Yơh. Mơi, dih mơi glĕ pă dih mơi djă. Hlak kơ anŭn, ŏng kơ ƀuh hlak kơ mơi phao anai. Ŏng kơ ƀuh, črŏk mơi lui mơtô anai wơ̆t. Ai, tơ kơ hmâo tơm dah hlak kơ, arăng ngă ƀôn sang kơ pơdah kơ anŭn. Ƀu pơdah ôh. Hlak kơ. Ƀuh kơ hlak kơ ksar, hlak kơ ksar kơ kơna, ană plơi kơ luh Yuan mơ̆n pơ anai wơ̆t. Anai hlak kơ quốc tế brơi phao anai črŏk ƀơi rơbia thi. Mơ̆ mơ̆ trŭn mơ̆ mơi yŏng đĭ anŭn. Mơi yŏng hlak kơ dŏ arăng khĭn pơnah mơi dŏng. Ơ, mơi khĭn ta. Anai mơi yŏng hlak kơ anai mơi ană plơi ƀu blan ta anai. Mơi yŏng, mơi dŏ đĭ anai. Anai biă čơdjai ƀă ča. Ih anai rơwă mă kâo anai tha hlâo djai anŭn thŭn pĭn dih čơkơlĕ anŭn nŏng. Tơlơi djai ƀu, tơlơi djai gui jơrŏng. Anai. Tơlơi mĭn ta, tơlơi mĭn ta, ta kông mĭ ta tông ta biă, ta djai. Alo, alo, ta kông anai. Kơ ta djai, anŭn, črŏk djai abih, ƀu kâo Ơi Adai ƀu djai. Kâo ƀu pơhiăp. Ơi Adai đôč. Anai tơm lĕ anai lah, Ơi Adai ñu ruah lĕ, ƀing ta lĕ mơnuih hiam hiam, Ơi Adai iâu hlâo nŏng ah. Tui răm tui ih tui kâo, ƀu djai ôh lah, kơ djai lah. Djơ̆ mơ̆ hă? Bruă anŭn tơlơi djai, tơlơi djai ƀu yŏng, tơlơi djai ƀu yŏng. Đŭt či ta ngă lŏn čar tơlơi djai anai. Ơ lah. Đŭt či anai. Lăng mă dŏ mơdrê dih, hlơi tlâo či kâo čô, tlâo yŏng mơi, tlâo yŏng tui. Kâo tlâo yŏng tui anŭn mơ̆ng mơdrê anai. Kâo kŭ mơ̆ng ia anai. Mơ̆ng ia anai, kâo sĭ mơ̆ng, sĭ mơ̆ng čem yŏng tui mơ̆ng mơdrê. Kâo ƀơ̆ng jơning thŭn, arăng ƀơ̆ng jơning tơ kâo, arăng ƀơ̆ng lah. Kâo ƀơ̆ng jơning tơ kâo, ia krong yŏng mơi anai. Ia jơning kâo brơi hăng tung tlâo yŏng tui ƀiă, ƀiă kơ. Čang mơ̆ djai jơning, yŏng tui, ƀu truh tơlơi rơkai, ƀu brah tơ yŏng mơi. Ih, kâo čô, tĭ ƀiă lah. Kâo blơi jơning Prăng, tơ jơning Mi, Prăng ñu blơi, kâo blơi Việt Nam tơ. Pơ hơnai anŭn, ih dŏ tơlơi ruă hơnai tơ kơ lĕ bruă pơkŏn, ih dŏ tơlơi ruă hơnai anŭn, ih hmâo mơ̆ dŏ kăm thơ, ƀôdah ñu kăm ta ƀơ̆ng mih thơ, dŏ kăm mơ̆n hă? Ia mih anŭn. Kâo mơ̆, kâo kăm mơ̆, ñu brơi ƀơ̆ng mơ̆. Pơ ia mih anŭn, ia mih anŭn. Ia mih anŭn, kâo ñu sĭ kâo ñu buat, či kiăng ñu tơ hlâo mơ̆ ta. Hă, pơ kơphê anŭn. Kơphê anŭn. Kơphê kâo ñu. Hă, pơ tơpai anŭn. Tơpai kâo ñu đôč anŭn, kâo lui anŭn. Ih dŏ ñu mơ̆n. Kâo jum tơpai. Yua tơpai anŭn ngă anŭn huĭ tơpai kơ kâo, tơl lĕ ƀañ đại đường ñu hmâo ƀot lu anŭn hă. Kâo mơ̆ tơpai. Tơpai kâo ñu mơ̆n ƀơ̆ng đưm dua pơ thŭn dŏ čar Mi anai mơ̆n lŏ. Tơpai, yă, ñu mơ̆n ƀơ̆ng đưm anai, tơlơi ta đaŏ lĕ kăm tơpai. Anŭn, tŏng tŏng anai, anai, siu tam tŏng anai. Anŭn ngă ngă bruă văn phòng čih hră lĕ, anai khul rơbuh pơ anai biă. Ruă lĕ. Stroke anŭn. Ih čang lĕ pơanăp, ih čang lĕ trŏng hăng pơanăp lĕ kâo lăi lah. Ih pla trŏng hăng pơanăp, ih pla trŏng. Kâo lăk pluh anai biă. Ih pluh hă? Ih čang pơlŏn mơ̆ lăk kâo ƀuh. Hơget ih pla mrŏk sơnŭn. Ăč ih. Ƀuh yơh, ƀuh yơh. Hiam ih. Trôi kơtor, kơtor, čĕ Việt Nam. Ŏng lĕ čar Mi kơyâo, kơyâo či ƀuh, ƀuh, ƀuh. Kơyâo prong tan phă kơyâo Yuan ngă kơ ta ƀuh. Ih dŏ anai, ih dŏ Green anai, pă Green anai dŏ anai nŏng ih. Anai kâo dŏ Green kơ găm sang tê hŏ ta. Anai, arăng kơ hlâo tui dih arăng kơ răm arăng kơ mơ̆n yơh. Pơ anai ih hmâo dih dŏ, dŏ mơ̆ dih anai. Dih kâo brơi tri kơ. Kâo djă, kâo thâo djă. Pơ anai ih dŏ soh kah hmâo dih ta anai. Dih kâo hmâo dih kâo thâo djă, gang, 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 gang lah. Gang. Pơ anai sang ih črâo hlơi biă ih, anai sang črâo hlơi biă ih. Sang dih ta ƀơi biă kâo. Anai hă? Sang dih djru biă kâo. Sang dih ta anai gơ̆ hmâo dih sang dih anai. Pă boh sang dih, boh dih sang dih lah. Pă boh sang dih, čang anai, dih anai, sang dih blơi sang dih anŭn. Kâo kơ ƀing đa kơ yua ŏng, kơ kiăng lăng, yua ŏng mă phone ta. Yua mă phone anŭn kâo đuaĭ kơdŏp anŭn arăng či mă công an Yuan či mă kâo pơ Thái anai. Kâo đuaĭ kơdŏp mă kâo răm mơ̆, mă kâo klă, klă anŭn. Arăng huĭ ta gih, ŏng mơ̆ kơ lĕ, dah gih nao liăn tơi kuin hlâo yơh. Ñu ta rê, ñu mơ̆ hiăp thâm ană ơi khua. Kâo hiăp Nguyễn Văn Thắng Yuan anŭn čô. Arăng quốc tế quan tâm anai, liăn ơi khua arăng quan tâm. Kâo gih anai luh anai, liăn anai ƀing kuin ngă, liăn ƀing rŏng, rŏng Yuan rŏng. Tơi kơn. Arăng quan tâm mơ̆ gah ơi khua anai, arăng quan tâm. Anai, anŭn ƀing găp ta dŏ pơ Thái anai ƀing ană čư̆, ƀing mă bruă kơ ană čư̆ soh anai krư̆ tơm pluh čô, yua kơ ƀu dưi tơbiă anŭn. Arăng ƀu, ŏng hluh kơ lĕ ŏng, ƀu lĕ kơ dưi biă. Ri pơ anai anai, ri pơ anai anai, khai dih kơ ksor, kơ ksor. Truh čơ Mi čơ pơ Yuan, truh pơ anai biă. Anŭn quốc tế yua đơi khua sơmư̆ ih. Ri tơpă. Ƀu Mi mă dŏ čơ kơ anŭn kơ ksor, kơ ksor, ri anai truh pơ Yuan. Kơ rŏng ƀu. Anŭn thâo anŭn arăng huĭ tơm ta. Ƀlŏr, arăng ri pơdrŏng, arăng ri pơdrŏng, ri lŏn čar kơ ta, ri pơdrŏng đôč. Anŭn.